Netum atheklong ke la netum angno si kethengtheng mati. Oh. La theklong lo. Anke anokan hai keteng avi sopa theklong. Kardom, welcome back to my YouTube channel. Anuttin sami isi mohor lapente video thekponlongpo, circulate pikanlo WhatsApp, Facebook, YouTube along punon. Kopilo pulotangte ilitum bongso imuso aphan lapu-an ketheng kachenek abang bithi bithan tame amek saidelo. Akeng ari punoi, amehang punoi, angton adim lapu-an ketheng kopi apotlo? Laso oso ebong kopilo kachokche do dak? To, osomar atum abangke ketang nak doji, elam nangkroikre doji, mate sai kechoklem along England jin abang doji. Pilo lapuson putangte osomar atum aphan pilo itum theng are nangpo ma? Ketheng kechebong ke solution ave. Lapente laso oso ke nonsi kecharli aphar lang, kejui aphar. Itum ke kethan kepareji kali, ulta theng chok rong pati kopilo laso oso a-life along impact ji. Laso oso ke kephere doverpo. A-life along abangke lapu-an kachenek, lake mo mo sami tingnelo, mo kethe keding, mo kopine officer nangcheman noi ma, pine kethe kere arleng kethe nangcheman pusitame laso pini la incident kepho abangke mo sami tingni thekthelo laso oso ke. Osomar jongsi biponlo pulotangte, mate osomar hostel punoi, mate nahok punon, jongsi nangli in charge responsibility jongsi enlo pulotangte, envet nangji, en pame nangji. Emena osomar asonsi chinghon thek nangji. Nelitum hem punoi, neli mena matame osomar bipon. Anuttin sami thekponlonglo, chinilo. Ako api apo atum pi apotlo osomar bang hem bipon nangkok athe pi alam ilitum chethanlo na. Api apo, mate ape apo atum pi aphanlo bidam nangkok athe pi abangke keduk ajoine. Alangtum abangke kecharli to avedetlo. Pi apotlo avedet pulotangte alanglitum ape apo atum laso keduk ajoinelo. Mate non sami to ilitum dukdetlo. Laso ajoine si itum keduk ajoine itum ke lo kosonlo thanponpo, sarbi pusi chethanji. Laso ajoine si bang hem sami bipon nangkoklo. Isi kematha, isi belief dokok. Jongsi ilitum bang hem biponlo pulotangte laso osomar atum mo arnisi kethe kere nangmanji, arleng keme kethe nangmanji pu ajoine si bang hem sami bipon. Hala kebipon vek atum ta jongsi chinghon he ketheng kechok arnivang ta kam ketoi lapu-an kachenek pulotangte kopulo ma? Lasi lahai atum aphan aphrangsi ke strict action envek nangji. Lapente jongsi ilitum non jongsi lahai action en-e lam pangsam rong pulotangte mo ephrang kevangji arni sitame lapuson angdeng ilitum thekponlongbomlang. Athe non lom adin akai monit meme, jirpo jirpi punon, family punon, kememe saidelo, hi kecheman atum si ke-onglo. Mesen atum abang mesenlo, hingnodak atum abangke hingnodak kangjanglo. Non lo monit atum abangke mena life chibiponkok si bang a-life kosonsi phalangno nangji ma, labangsi arnivang ta kemathapon dodo. Bang hem dampo, he, hula so so ke lason do. Phaltu, keklem tap. Hala ke charlile, hala ke lason amuk tamuk thang apini ta ave, background ave. Jo, bang aphan ke sorsa pen lok ke mena rengre, lapente mena peace longle. Karma pu ahormu dodo. Mena ko-an ma non tang nang-i tang nangnoi, seme arnisi arnam seme nanglangji. Mo arnisi nangli neli seme phupratji. Lasi mena life along dovet noi, thakvet noi. Mena kosonsi hem chepangcho nangji ma lale mathanon. Netum atheklong ke la netum angno si kethengtheng mati. Oh. La theklong lo. Anke anokan hai keteng avi sopa theklong lo. Anokan ta teng ma? Oh, avi ta theklong lo. Avi ta theklong. Oh. Komat abang lo ketheng ke? Sir pen miss ta lo. Ate ke sir Miss amen nangthan tha? Miss Monica. Pilo akur ke? Rongpipi. Anke ahem asor amen ke? Rupom Tokbi. Rupom Tokbi. Latum banghini si dak ke dodo ma? Hostel, oh, hostel latum si? Warden le he? Oh. Hostel latum si? Anke nangtum total hostel student bang ko-an lo total? Netum ke bangkethom vet korte. Korte de bangkethom. Oh. Ante nangtum ta aphrang phrang nangreng sudun lo ma, teacher? Netum ke so sepin lang achu pen bang. Oh, nangtum akimi lang. Oh. Ante aphrang phrang areng so atum dolo ma? Dolo to, bang atum chethan ne. Ante latum ke nana lo ante? Latum ke katlap lo to. Katlap lo. Ante laso so non areng so amen koson la? Sarlongri. Sarlongri pilo akur ke? Rongpi. Rongpi di? Sarlongri Rongpi. Te ko-an apor si tuve ketheng lo? Tuve netum 7, 6 to 12 an lo theng ke. Ko-an ha? 6 to 12 an ti. 6 to 12 an? Ketheng lok si? Ba 6 baji pen 12 baji an? Ketheng? Itum parokha dam lo mati, parokha dam deng ko theng kang lo, ke pen lang det he. Anke 10 baji yang le long ke ladet pen theng ke lo. Anke netum hanse apatheng to. Hor ta raki netum ta pudun hai da lo. Thengthe sar puta. Hor ta raki. Anke netum ta anke pudun duk lo. Akeng ari ingnang het ma? Ingnang het? Akeng ari ingnang het si ketheng? Ahok lo ke di? Oh. Nangmen koson lo? Prakash Rongpi. Nang ko-an class lo charli? Class 9. Oh, pilo, koloso school lo dun? Dak Serampore High School. Anke daksi hostel dodun lo he? Ne bang kepu ne kedodun pu ya. Kedodun. Anke nang ke? Nangmen ke? Angel Timung. Nang ko-an class lo? Class 4. Class 4. Nang resident original local na lo nang ke? Nang rong binong na lo? Bokolia. Bokolia pen daksi nang dodun, nang NNK along si kedun lo he? Oh. Okay.